はい、皆さんおはようございます。えもう外交はね、ですね、僕自身がやってた職業ですから、40年間ぐらいやってましたけど、多少個人的な体験も交えて、今日はお話しできます。えっと、すでに、あ、ジョスレン、Hi, good morning. You just came in just in time. Okay, so I was just saying, diplomacy is an occupation that I used to engage in myself. So I can today I can speak with a little bit of reference to my own experience. Um, there's a reason why we're looking at diplomacy after we've looked at international law. 国際法の次に外交を取り上げる意味ってありましてね。あの国際法はもう前回まで見た通り、法の体系として国内法に比べてちょっといろんな制約がありましたよね。だから、there was a big constraint with international law in comparison to municipal law, which was basically due to the fact that the nation state is the supreme authority and nobody can control states entirely. だから主権国家っていうね、存在があるがためにいろいろ制約があって、それで、だから国際紛争がある場合、特にそれを解決するために国際法のシステムでは不完全なんですよね。だからそれを補完して、いろんな国際問題に対処するためのもう一つの最大の手段が外交だと言っていいです。So, in order to address international issues, there are many of them. The system of international law on its own is not enough, actually far from enough. So where international law falls short, that's where diplomacy comes in, and particularly when there's a conflict of interest between states. Now, when I started to think of, becoming a diplomat, there was a book which everybody, recommended me to read, and that was this book called Diplomacy, titled Diplomacy. Author is Harold Nicholson. He was a British diplomat in the early 20th century. 20世紀初めのイギリスの外交官だった人なんですけどね、皆さん覚えてるでしょ、第一次世界大戦後のパリ講和会議、あれに参加した人です、イギリスの代表団として。So he was at the Paris peace conference after the First World War, as a delegate from the UK. But subsequently he became, he quit the foreign service, I think, and he became an academic actually. And he wrote this book in 1939. そうそう、1939年ですからね。で、僕が外務省に入ったのは1976年だったんですけど、すでに40年近く経ったんですが。で、福井大学に来ましてね、7年前で、またこんなことを教えるっていうことになったんで、もう一回読み返したんですよ。で、さらに40年経ったんですけど、やっぱり今でもこれ、とても、クラシックな本だなと思いました。So this book, after I think more than 80 years since it's been written, it's still very much a classic. It's still very relevant in my view. And you can actually read the whole text through this QR code. Wish to just mark it on your smartphone if you wish. もう著作権とは国切れてますから全部読めます。So let's look at the fundamental question. What is diplomacy? 外交とは何かですね。それで、簡単に言っちゃえば、外交には2つの側面があって、there are two main aspects of, definitions of diplomacy. One is foreign policy and the other is negotiation. To put it very simply, 外交政策としての外交とですね、いろんなどういう問題にどう対処するかという国としての方針をね、決めて、その方針自体のことを外交政策、それからそれを達成するための手段ですね、簡単に言っちゃえば。で、多くの場合、交渉の形を取るんですけど、そういう2つの側面、分けて考えるといいと思います。で、so,
this is like goal and method. Foreign policy is the making of foreign policy, and that's the goal, to set the goals for the state. And diplomacy, in the second sense, is various ways and means to put that into effect, which in many cases takes the form of negotiation. Okay, and the OED, which is the Oxford English Dictionary, makes a similar definition, gives a similar definition. You can read that for yourself. この定義、これ、辞書の定義ですけどね、交渉による国際関係の処理、対抗心によりこれらの技術が調整され処理される方法、うんぬんかんぬんと。これ皆さん、さっき挙げた2つの大きな外交の意味のどっちの方でしょうかね。大島さん、どっちの方ですかね。まあ、もう答え書いてあるもんだよね。交渉の方ですよね。ごめんなさいね。あなたに言ってもらいたかった。それで、この定義をね、ニコルソンは、この古典的名著の中で、この定義を採用してるんです。つまり、政策そのものじゃなくて、交渉、その政策実現の手段の方の定義を採用。で、なぜかっていうとね、皆さんちょっと直感的に、ほら、どっちの方がより大事かと考えたら、いや、政策の方が大事じゃないかとね、それがもう目標だから、それを実施する、達成する手段というのはなんか二義的な感じを持つかもしれませんけど、実はね、同じかそれ以上に大事だと僕は思ってます。で、ニコルさんもだからこそね、そっちにフォーカスしたんですよね。So the method in which to achieve the goals can be even, equally or even more important than the goals themselves. That's why he focuses on this definition of diplomacy. 外交の基本的なあり方、今までの授業で見たように、国際関係の第一の特色は国家が最高の権威ですよね。で、その上に権威がないと。いうのはね、言い換えるとね、これ、こういう表現をした人がいましてね、すみません、これはまあ、いつものダイアグラムですね。だから、この3つの装置の、これは僕の位置づけです。3つの大きな舞台の上の3つの装置の1つの、重要なね、まあ、あれですね、交渉のための技術みたいな話、簡単に言うとね、そういうことでした。それで、今言った国際社会の第一の特質は、国家が最高の存在、その上に権威がないという、言い換えるとアナーキーな社会なんですね。アナーキカルっていうのはどういう意味かご存知ですか？Jocelyn, can you tell us what we mean by anarchy or anarchical? What does that mean to you? Uh, anarchy means that like there is no order to anything and everything is like Right. chaotic. That's a very good answer, I think. Yeah, chaotic and no order. And so why that is because there is no overriding authority in that society. So that makes it chaotic. And this is actually the title of a very well-known book in this field. The author Hedwig Bull was a international relations scholar. He was a professor at Oxford for I think for some time. He was Australian, but he's very well known. And he wrote this book, which is a classic book, I think in the 1970s. And I won't go into this book right now, but he goes into, perceiving the international society as an anarchical society. He goes into depth about how even in that kind of society, order can be achieved, which is very difficult actually. So, まあ基本一つのちょっと古典をご紹介しましたけど、And when I say classical realism's view of the world, I'm going even further back than Henry Bull's time. 古典的なリアリズムの世界観というのをもう一回ちょっと復習になりますけど、国際秩序が安定するための2つの基本形、1回目の授業にちょっと出てきましたよね。だから覇権的秩序と勢力均衡がある2つ、まあ、これだけじゃないんですけどね、2つ割と代表的な形があり得る。
So these are two basic forms of equilibrium in international relations. One is hegemonic order and the other is balance of power. And what are we talking about here? I mean, a simple example is, you know, the family scene. And you remember yourselves as a small kid in a family and mother is there and everyone's quiet, you know, the sisters and brothers. The moment she steps out, you know, going shopping, something, then all hell breaks loose. I think you may have that experience. お母さんが買い物に出た途端に兄弟喧嘩が始まるってね、よくある話ですけど、これまさにね、that's a typical example of hegemonic order. You know? お母さんは圧倒的に強いですよね。ちっちゃい子も。まあ、それでもね、コントロールできなくなるんだけども、まあ、圧倒的に強い人が、あるいは国が一つある場合は安定します。で、それと違うのは、まあ、バランスオブパワー。だから、その子供たちもね、お母さんがいなければ、まあ、秩序乱れますけども、そのうちだんだん賢くなってきて、まあ、なんていうのかな、お互い仲良くするということを覚えていきますよね。あるいは、誰かお姉さん強い人がいたら、まあ、妹二人でちょっと組むかとかね。So, you know, people get clever as they grow older, you know, they stop doing quarrels all the time, they form alliances, they talk to each other, and so on and so forth. So in one word, you know, people grow, and so do states. So have states. They have grown over the years, but I don't think they've grown quite enough yet. I want you to break up into 4 groups. ちょっとね、ブレイクアウトで、4つのグループに分かれてもらいます。ちょっと待ってください。はい。自動で割り振りますからね、4グループ。もう1、2分、2、3分で、覇権的秩序があった時代と、勢力均衡秩序があった時代、なんか思い出してください。国際政治史やりましたよね。で、覇権的秩序があった場所とか、まあ、世界全体でもいいし、特定の地域の中でそうだったことでもいいですけどね。あるいは勢力均衡だった事例とか、一つずつね、グループ、誰か戻ってきたら話す代表を決めて、後で教えてください。Okay, so I want you to break up into 4 groups, 4 people each, I think 4 or 3, and discuss what you remember from the history of international relations, when or where there was hegemonic order, and another example where there was a balance of power. Okay. Okay. See you later. Jocelyn, do you want to join one of the groups? Okay, welcome back. グループ、ルーム1の人、somebody from room 1 can tell me what your examples were? Who's going to speak for group 1? Room 1? I can do that if. 日本語でもいいですよ。はい、どうぞ。Bruno, that's Bruno, is it? Yeah, yeah. Okay, yeah, please speak up. I was thinking like about 2 examples, like the first example of balance of power. I mean, it can be like the Cold War between Russia and America. Russia And America, right. because like it creates like, I mean, a real balance like in the world. We basically had 2 forces
Right. and those two forces like were keeping like the balance of the international relations. Yeah, I think you're referring to the Cold War between the US and the Soviet Union, right? Yeah. That's one balance of power, yeah, between two powers. Okay, thank you. Mm. And Yeah. and about the hegemony example, actually I was thinking about the British Empire during the 19th century, Okay. and when like the British had like the literally like they controlled a quarter of the world's land and also the sea. That's a very good example, I think. Let me just, I have to apologize for the other three groups. In the interest of time, I'd like to go on the lecture, okay? I'm just trying to put you all back into the classroom. Okay, good. Here we are. So thank you very much. So I think you had a good warm up with your minds. Now, let us look into very briefly the history of diplomacy. 簡単にちょっと駆け足で外交の歴史。それで、これ、ニコルソンの本で言ってることなんですけどね、外交って初めはいつ生まれたか。で、これ実はものすごく古いんですよね。When did diplomacy first, take place? And this is an imaginary situation. There's no, evidence really. But he considers that, most probably, the primitive beginnings of diplomacy was with the barbarian people, 古代、有史以前の人類ですね。what happens when two tribes, struggling with each other, always fighting, what happens when they get tired? だから野蛮人の集団同士の戦いはね、延々と続いてても、そのうちね、疲れますね、両方とも。ちょっとお休み取りたい。なんでかっていうと、怪我人が出ますよね、死者も出ますね。そうするとちょっと埋めてあげたりね、葬式したりという時間欲しくなってきますね。できたらね。そうするとどうするかというとね、相手と敵と何かのこう、意思疎通しなきゃいけませんよ。ちょっとお互いに合意して2、3日休みませんか、休戦しませんか。そういうこと必ず起きたはずだっていうのはどこでもね。だから、それが外交の始まりだってんです。そういう時どうしますか、皆さん。考えてみてください。野蛮人の酋長でちょっと1日2日ね、葬式のために。So you want to do a funeral for those who died in the struggle, in the battle, and you want to talk with your enemies in order to agree to 1 or 2 days truce, just stop fighting. So what do you do then? You send a messenger, okay? 要するに交渉するための使者を送りますよね。普通ね、よく出てきますよね、歴史の物語で。これがその原始的な外交の始まり。それで、その使者っていうのはね、外交官の始まりだって言うんですけど、それでね、敵かと、これ最初非常に危険だったわけですよ。死者なんか送った後、すぐ瞬時に殺されちゃうっていうこともしょっちゅうあったわけですね。しかしね、だんだんやっぱりね、みんな成長して、死者は敵の人間だけどもね、これは殺さない方がいいと。ね、焼いて食うよりもそいつの話を聞いた方が、場合によって得だということを理解するようになったから、これ、意味が出てきたんですね。はい、もう一つね、これ、全然本当かどうかわかんないんですけど、証拠はないんですけど、よく言われるのは、外交官、世界で2番目に古い職業だって言われてます。So it's often said there's no evidence again, but diplomacy or a diplomat is the second oldest profession in the world. What was the first profession in that case, if it was true? Can anybody make a guess? 野口さん何だと思いますか？
外交官が2番目に古い職業でしたら、一番古い職業は何だったですかね。もうだから、原始的な時代ですよ。野蛮人の時代。まあ、これ、今まで7年間聞いてきてね、何人かの人知ってましたけどね、要するに一番古い職業は売春だと言われてます。で、これ本当か、証拠はないんですよ、もちろん。だけど、推論として成り立つんじゃないかなと一つは思って。それで、もちろんね、職業に規制はありません。all occupations are equally honorable, of course. But in the old days, there was a long time, for a long time, diplomats used to be very dishonorable. They used to be perceived as deceptive and dishonest by many people. There was that kind of time. But of course, that has changed over the years. Okay. Let's look at the history of diplomacy very quickly. And this is a typical time in history when, the ancient Greek of ancient Greece. I think you all know there were many city-states. Greece was not one state. It consisted of many big number of city-states. And so you all know these names, don't you? Athens, Troya, Marathon, what else? Sparta, Delphi, so on and so forth. この時代は特徴はね、全部都市国家だったんですね。それで何が特徴だったか。これはどの都市も差はあったんですけどね、割と同等の規模で並存してたんですね。もう一つもっと大事な特徴は、これ同じ一応広いギリシャ文化圏の中だったから、割と文化的に同質だったんですね。文化的には。それで、言葉も割とみんな同じ言葉喋ってた。だから、割とコミュニケーションできたんですね。お互い戦ってましたけども、コミュニケーション結構できた。同じ文化的土壌もあって。だからこういう場所ではね、どういう、秩序が成立してたか、皆さん、誰かピンときますか？有島君どうですか？さっき言った2つの大きなタイプのどっちですかね？派遣型か、バランスオブパワー型か、均衡型か。すごい簡単な質問です。均衡型ですよね。はい。たくさんが並列して、ね、結構でコミュニケーションできてると。敵対してましたけどね。で、もう一つ、次はね、ギリシャの次の時代って、誰でも常識で知ってる、だいぶ紀元前4、5世紀ぐらいからかな。でも、紀元直前ぐらいになって大きくなったのはどこでした？ローマですよね。ローマが帝国になった。それでローマの時代っていうのは、このギリシャの時代と比べてどうだったと思いますか？はい、常識的に考えてください。ローマっていう大きなイタリア半島周辺にしたもっとヨーロッパ全体に広がったんですけどね、とても強い帝国になりましたね、当時はね。そうするとどう違いましたかね？石丸君どう思います？なんか、ローマの方が覇権的かなんで。そうなったんですよね。それで、石丸君さらにさら問いですけど、外交ってどっちの方がより発達したと思います？なんか、ローマの方か。もう一回言ってください。外交交交渉はどっちの時代により発達したと思いますか？ローマですか？反対なんですよ。ギリシャの方が発達したの。なぜかわかります？ローマの方が新しい時代だったっていうんで、多少はね、あったかもしれない。でもね、基本的には、勢力均衡型の方が発達するんですよ。なぜか考えてみてください。で、派遣型だったら、外交必要ないじゃないですか。自分で一番力を持ってて、もう他みんなひれ伏してますからね。外交的な技術必要ないですよ。もう力で全部やっちゃえばいいんで。外交の必要はローマはあんまりなかった。非常に単純化していってますけどね。So what happened in ancient Greece?
in ancient Rome as compared to ancient Greece was that Rome had such hegemonic power that it really didn't have to resort to much diplomacy. It could, just lord it over everybody else. Whereas in Greece, everybody had, had more or less equal power. They had to negotiate. That's why diplomacy developed better in ancient Greece than in ancient Rome. This is simplifying things a lot. あとすごく飛びますがね。So we're flying to 15th century Italy. Okay. So Bruno, you know better than me, I think. But this is another case of balance of power in a way, because there are many city-states, as you all know. 15世紀のイタリアね、これ文化的にはルネサンスの時代だったんですけどね、政治的にはやっぱりね、イタリアって一つの国じゃ全然なくって、たくさんの都市国家でしたよね。だからローマとかミラノ、ナポリとかね、フィレンツェ、ベネツィアもそう、ジェノバ、シエナとかね、全部都市国家。だからギリシャに似てますでしょ。ね。これ記憶しなくていいんですよ。今、こう、類型をお話ししてるだけで。だから、で、この時代、やっぱり15世紀にいたら外交が発達したんですよね。So that was another era in which diplomacy, flourished a lot in Italy. And it was actually in Italy where the first ambassador was appointed. And I don't know the person, but it's said that the first ever ambassador was dispatched from Milan to Florence in 1446. Okay, so that's a historical fact. だから外交が発達したんですよ。But in these days, diplomats or ambassadors, if you like, were not very, they may have been respected, but they were not very liked. They had a very rather dubious reputation because many of them, more or less were spies of their own city-states. And so it was that kind of period. But then this, of course, changed over the years. And when we're jumping a lot, we're going into the 16th century, and I think many of you will know this gentleman, Cardinal Richelieu of France, in the 16th century. He was like the prime minister of Louis the 13th, and he was a very important figure in terms of diplomacy, because he refined diplomacy, the art of diplomacy, to a very high level. And so, to put it very simply, diplomacy, which up till then was, more or less dictated by the personal wishes of kings, their whims or passing fancies even, and they relied on, military power or a lot of scheming. Richelieu changed that tradition. Although he was serving a king, a powerful king, he had a very strong conviction that diplomacy has to be based on reason, eloquence, or power of persuasion rather than raw power, and that it has to be based on honesty and good faith. And that only through that you make for sustainable diplomacy based on faith and sincerity and 信頼関係ですね、要するに。and trust between nations. And at the same time, and for that very purpose, diplomacy became very organized. すごく組織化されます。And this is a picture of, I don't know if any of you have heard of Quai d'Orsay. That's in French, the street along the river. And this is the nickname for the French Ministry of Foreign Affairs. It was established in 1624, and this was the first ever Ministry of Foreign Affairs, which was ever established in the world. Right. And what this meant was, through this organized institution, the Ministry of Foreign Affairs, which became the sole
the focal point, or where things were managed in terms of foreign relations. 要するに外交の一元化ですね。All foreign affairs were integrated and controlled through the foreign ministry. And that's very, very important, because unless you have this organizational, I mean, nowadays, this is common sense, of course. All countries have ministries of foreign affairs. But this was very new in those days, in the 16th century. Up till then, diplomacy was, if not altogether chaotic, there were many voices from, coming from one country. For example, the king would say this and the queen would say that, and the prime minister, his government would have a slightly different view. You know what happens when there are, the voice of the nation is not coordinated. The nation becomes weak. だから一つの国からいろんな人がいろんなこと言ったら、まあそもそも外交になりませんけどね。弱まりますよね、そんな国は。だからこれとても大事なことだったんです。だから他のヨーロッパの国もみんな次々に外務省を作って一元的外交を展開し始めました。それでもうさらに飛びますがね、で17世紀、18世紀はもうイギリスが勢力を増して、それでちょっと飛んじゃいましたね。これ皆さん歴史で学んだ通りです。だから1814年だったかな。ナポレオン革命がようやく収まってウィーン会議開かれてっていう。でその後100年にわたって欧州協調体制っていうのができた。So we're looking at the Council of Europe after the Napoleonic Wars. There was relative peace for 100 years about. Okay, and relative stability, although of course small and medium-sized wars continued to happen. There was no major war up till the First World War. Now, this situation in Europe of the 19th century, again, you can see. 伊藤君わかりますか？これまたさっき見たギリシャとか15世紀のイタリアと似てますよね。似てませんか？どう思います？はい、どういう状況でしたかね？覇権的秩序、それとも勢力均衡秩序ですかね、これ。どこの事例のことでしたっけ？今話したのは、今、ごめんなさい。パワーポイントをお見せするのを忘れてました。ごめんなさいね。はい。ちょっと遡りますね。パワーポイント皆さん見ないまま誰かしてきてください。僕、時々画面共有するの忘れて喋りますから。リシュリューとフランスの外務省の話しましたよね。これがその時の画面です。いいですか？これ、イタリア皆さん見せたかな？はい。どこまで遡る？ギリシャはこれでしたけど、まあいいよ。ごめんなさいね。今日ちょっと、段取り悪くて。それで、伊藤君にさっき聞いたのは、この19世紀のヨーロッパの欧州協調体制、これはどっちのパターンですかね？覇権秩序ですかね？勢力均衡秩序ですかね？勢力均衡ではないのかなと思います。どっちかというとそうですね。で、主な国がね、イギリス、プロイセン、オーストリー、それからロシアとあって、で、フランスも後から加わって。ただね、どっちかというと両方入ってたんですよね。で、だって19世紀ってイギリスが覇権国だった時代でもあるんですよ。一番強かった。ね、7つの海制覇してね。だけど同時に勢力均衡でもあったんですね、これね。両方なんか組み合わさってたような面白い状況。なぜかというと、this was a very interesting case of both hegemonic order, because Britain was more or less a hegemon at the time, but there was also balance of power between the major powers of Europe, and because Britain was, it's an island nation, it decided, although it was the most powerful nation, it decided to try and maintain balance rather than just controlling everything on its own.
And because it was a nation, it was an island nation is a big factor in this. Britain acted as a balancer or a watchdog, if you like. So it always was looking very carefully at what was happening on the continent. And, it was like a major rivalry between France and Prussia and then Germany. Britain made sure that there was balance between France and Germany. It did not, it did not commit itself to either or. わかりますでしょ？イギリスの外交のやり方ね。大陸はわざと対立させといて、どっちが一方が強くなりすぎるとね、もう一方に加担したりしてね、バランスを保とうとしたんですよ。簡単に言うとね。The other major characteristic of this time was that diplomacy in Europe became very multilateral. この時のね、大きな特徴、多国間の枠組みが大事になったんですね。でこのさ、欧州協調体制というのはまさに多国間だったでしょ。どっかに2つの国の間じゃないんですよ。4、5カ国、他にももちろんそれほど強くない国も入って、しかし、主な4、5カ国で大体安定を保った。で、定期的に首脳会議やり始めたのがこの時代です。Okay. So that was a nutshell what was the situation in the 19th century in Europe. What things started to change again, towards the 20th century, and diplomacy changed along with that. And you've already seen this man many times, Woodrow Wilson, US president at the time. He brought in a new diplomacy. We're looking at him today from the diplomacy side. He introduced new diplomacy. And in what way was it new? You all remember, I think. He had, new ideas. He thought the old form of diplomacy should change. The old form being more or less, diplomacy or negotiation conducted among elites, or confined to an exclusive circle of like-minded aristocratic people. Wilson thought, he submitted diplomacy must be民主的統制ですね。That it should be controlled by the people. That there should be 民主主義ってこれなんていうんですか？今ちょっとど忘れした。democratically controlled, and that there should be more open, diplomacy, meaning information should be shared with the public. If not all information, there should be more. It should be more open. Nations should determine themselves. All people, all self-determinism by all people, all nations, and multilateral institutions. And in his case, he conceived of the League of Nations as a multilateral framework to maintain world peace. This was his ideas, not entirely his, of course. He picked up from other thinkers, but he was sort of representative of this new thinking in diplomacy. Harold Nicholson was, as I said, he was in the UK delegation to the Paris Versailles Conference, and he saw Wilson in action by his own eyes. Nicholson, it is said, through the conference, started to be disillusioned by Wilson's idealism, if you like. They were good ideas, but at the time, many of them were too idealistic to be realistic in a way. Okay, another major nation which brought in another type of new diplomacy was the Soviet Union. You all know Joseph Stalin. He was a dictator. He reigned for a very long time. His diplomacy was new in a very different way because very far from Wilsonian idealism, the Soviet Union, because it was
a new kind of state based on communism、共産主義っていう、当時は非常に警戒された新しいタイプの国でしたからね。まあ、必然的に孤立しましたね。非常に孤立しがちで警戒されてました。So this Stalin's new diplomacy tended to go it alone, because the other major powers were very suspicious of the Soviet Union. There was communication, of course, and negotiation amongst them, but it was seen with much suspicion and distrust by the other powers. Although, of course, it was nonetheless an important player. And in the late 19th century, early 20th century, there was yet another country which became an important player, a new kid on the block. Guess which country that was? リンさん、想像つきます？もう一つね、大事な国がこの時重要なプレイヤーとして出てきたんです。世界の外交のね。リンさんいますか？聞こえてました？はい、もう一つ大きな国、大事な国が出てきたのどこだと思います？アメリカ、ボストンです。アメリカはもう言いました。ウィルソン見てるでしょ。それからソ連も言いました。スターリンね。もう一つの国がちょうどこの頃にもう一つ出てきたんですよ。片岡さんはわかります？ね、もう推測でいいんですよ。はい。イギリス。イギリスはもともと強かったんですよ。19世紀の覇権国はイギリスだったんです。もともと、どっちかというと古い外交を体現してた国です。今言ってるのは新しい外交を持ち出してきた新しい強国ね、アメリカであり、ソ連。もう一つあったんですよ。はい、片岡さん自身の国です。はい、日本です。はい、はい、はい。まあ、皆さん知ってますよね。明治維新で日本はね、世界に開かれた国になって、それまで鎖国してましたから、あんなことを小学校の歴史で学んだことですよね。So as you know, for the foreign students, Japan used to be secluded throughout the Edo period, up till 1860s, the 1850s, 1860s. So it was it was it was sort of non-existent in the world affairs, because it was shut out from the outer world, basically. It was outside the system, but then Japan came into the international system after the Meiji Restoration. So that was the 1860s, 70s. And so it caught up very rapidly and became one of the powerful nations, as you all know. And the picture I'm showing you is what they call the ministry, the Kasumi Gaseki. 北村さん、霞が関知ってますか？東京ですよね。東京の何ですか、霞が関って。東京の何ですか？霞が関っていうのは、千代田区の中の一つの町名です。ああ、なるほど。堀のすぐ脇で。それで、これ日本の外務省のニックネームなんですよ。日本の外務省のことを霞が関ってよく言います。場所がそれでこれ1870年代に設立されたんですよね。で最初からここにあったんです。これ古めかしい写真ですけど、それで何が起きたかって、要するにね、日本はさっき言ったように、急に開いたでしょ。まあ急につっても2、30年の間、明治維新で急に鎖国してたのが世界にのメインプレーに、まあ、次第になっていったんですけどね。そしたらキャッチアップ、外務省やっぱり作んなきゃいけないっつってね、世界各国とちゃんと対等に渡り合うためにね、最初はあんまり対等じゃなかったですけど、とにかく外務省をまず作ったんですよ。ね。それだって分かるでしょう。16世紀にフランスで世界初めての外務省ができて、フランスがその時どれだけ外交が強くなったか。もう絶対マストって言ってね、まず組織を作ったんですよ。それから外交施設ですね、要するに公使とか大使とか各国に派遣するということを同時に始めました。
さっきね、ヨーロッパの国では大使とかっていうのは15世紀のイタリアから出てきてたんでしょうね。だけど外務省っていうのは16世紀になって初めてできたでしょ。だから外交官っていうのはものすごい古い時代からあったけれども、組織化された外務省っていう組織を通した外交っていうのはその後、ずっと後から出てきたんですよね、ヨーロッパで。日本ではもう急速にキャッチアップしなきゃいけないから、もう両方同時にやりました。はい。で、皆さんちょっと考えてください。1870年代。今はまだ150年しか経ってないんですよ、ほとんど。150年ちょっとなんですよ。長いようで結構短い、長い歴史の中ではね。日本の正式な外交をやる国としての日本ってまだ150年余りしか経ってません。それで、そしたらもうその半分以上は第二次世界大戦の後です。戦後、もう78年間経ってますからね。So diplomacy in the very formal sense, organized diplomacy through the Ministry of Foreign Affairs, has only been in place for 150 some years for Japan. There's a much longer tradition in Europe. And so you can see more than half of that period has already passed after the Second World War. So we're looking at that sort of time span. And actually, there's another picture I just wanted to show you. After 100 years from when Kasumigaseki was set up, this is in the 1970s. So it's a newer building, as you can see, but it's the same place. And there's an unknown young official who's standing there. He was a petty official of MOFA at the time. You can guess who it is. Okay. All right. はい。でね、だから、so we're now going to look at diplomacy after the Second World War, okay? Diplomacy since the end of the Second World War, okay? So things are becoming much more important, and the major thing about what changed, the major change after the Second World War is that there are many more players. It goes without saying, I think any of you would know, there are many, many more countries. Like we've said this many times, there's about 200 countries, nations in the world. That was obviously much, much less before the Second World War, which means what happens when there are many more players, it becomes, very complicated, and difficult to organize. And it's not just that you have that many countries, you have many stakeholders within countries. それぞれの国の中でもいろんな利害関係者がそれが多くなってきてるんですよね。で、これ一つのね、理論ですけど、ね、そういう理屈っぽいお話しますけど、国際政治理論で一つ、二面ゲームっていうことをよく言われてます。There's a theory called the two-level game, and what it tries to explain is there are two games being played on both sides. One on the left is, the person in orange is somebody representing a country, and he's having to deal with other representatives from other countries. So that's what this picture depicts. So that's the one game which is played at the international level between states and between representatives of states. The other picture is the domestic scene, where that person in orange, who is to be, okay, sorry, I got myself mixed up. It's the other way around. This is the external scene. The orange person representing his country deals and negotiates with the green person who is a representative of another country. So we're looking at the case of a bilateral diplomacy. But behind those two men or women, there are other, guys keeping an eye on them, because they each represent many interests from domestic circles. And usually they are representatives from the various ministries other than the foreign ministry. The person in orange and green are usually from the foreign ministry.
Okay. Whereas this game on the left-hand side is the game he or she has to play before he even goes to the diplomatic table. He has to coordinate and discuss things over within the country, domestically. So there's a two-level game that the orange person or the foreign ministry has to play. The much in way of coordination. All right. Of course, there are other players, international organizations, local governments, other non-state players. There are many and very varied. At the same time, there are many more issues to be dealt with. 問題領域が極めて増えて多角化してます。非常に多角的になってきた。Not just that there are more issues, but there are more linkages between issues, more links between issues. 対処しなきゃいけない問題の種類、数が増えてるだけじゃなくて、その問題同士がつながってる場合が増えてるんですよね。まあなんか非常に一般論だけ言ってるみたいですけど、ちょっとね、この点少し見ていきたいんです。there are, 少し乱暴に言いますとね、2種類のリンクがあるんです。Two types of links, inevitable links and deliberate links. What am I talking about? なんか具体例で考えますかね。例えば、国際問題って言ったらね、国際的なイシューって言ったらいろいろありますでしょ。政治問題がまだありますよね。特にそのひどい場合は戦争があったりして、それから経済問題がありますよね。それから政治でも経済でもないその他の問題、例えば環境問題とかね、あるいはさらにその文化的な問題だって国際間であります。で、そういう違う種類の問題同士がなんかその関係なしに交渉されるんじゃなくて、関係してきちゃうと。リンクされちゃう。例えば何ですかね。いろいろあるんですけどね、小林さんなんか想像つきます？それがね、必然的にリンク、どうしても関係しちゃう場合、それから必ずしも関係しなくていいんだけど、意図的にリンクされる場合あるんですよね。どっちでもいいですけど、小林さんなんか想像つきますか？この外交に関してですか？もちろん、今日これ外交の講義です。何ですか、その第二次世界大戦後の外交で、必然的にリンクすることとかってことですよね。政治問題と経済問題がどうしてもつながる場合って、何だってそうなんですかね、実はね。例えば考えてください。戦争が起きてると。戦争は純粋に軍事的な対立だけで全部説明できますか？ないですよね。背景に経済がありますよね、大体。民族的対立もあるだろうけど。で今のウクライナ戦争だって、なんかウクライナの小麦がね、輸出できなくなって世界の経済みんな困ってると。必ず政治問題には経済が絡んできます。必然的にね。環境問題そうじゃないですか。気候温暖化って言ったって、純粋になんか気象学的な現象だけみんなで話し合ってるから、そんなわけないですよね。経済がものすごく関係するから大変なんですよね。で、必然的ですね、これも。文化的な問題だってそうです。ユネスコでやってる世界遺産とかね、世界記憶遺産とか、純粋に文化的な話で終わってるかとんでもない。ものすごい政治が絡んでる。だって歴史問題が絡んできちゃって、もうひどい話になってますよね。中国が南京事件を世界記憶遺産に登録したいって言い出したら、もう日本政府はカンカンに怒りまして、ものすごい外交問題になったわけですよ。例えばね、さらに言うと、ちょっとあまり細かい話もちょっと飛ばしますかね。意図的リンクっていうのもあるんです。さっき言った南京事件を中国政府がユネスコで持ち出したなんていうのは若干意図的だったんですけどね。しかしもっとね、そんな、なんていうか、もっと、なんていうか、良かれと思ってやる場合もあるんですよね。で、意図的リンク、これちょっと皆さん想像つかないかな。例えばですけどね、貿易交渉ね、要するに、どういったさまざまな品目があります。工業その生産品から農産品からね、サービスからね、もういろんな貿易の交渉。
で、違う品目についてそれぞれ交渉しますね。この農産品については、お宅はもうちょっと関税をもっと下げろとかね、いや、下げられないとか交渉するんですよね。それから自動車についても、もっと日本はもうちょっと関税下げろとか、昔からアメリカとやってるわけです。アメリカの方も下げてほしいとか。これ分かりやすい例でしょ。物の貿易の関税をね、上げるか下げるかっていう。上げるのはいけないですけど、どれだけ下げるかの交渉をしょっちゅうやります。で、複数品目それぞれ別々にやってれば、割と話は単純ですけど、もうどうしてもね、リンクするんです。だから自動車の貿易交渉と農産品の貿易交渉って必ずリンクされちゃうんですよ。ちゃんと交渉を決着するには、それぞれ合意するっていうんじゃダメだと。両方まとめてパッケージとして合意しましょうっていうふうによくやります。片方が行き詰まるとね、もう一方の方で取引してってことを結構やります。もっとね、赤裸々なリンクはね、選挙ですね。deliberate links are often employed in case of elections, international election. You can imagine what sort of election. There are elections to elect, committee members, electing the non-permanent members of the UN Security Council. 国連安保理の非常任理事国を選挙する。候補国がね、指定席に対してたくさん出てきたら競争になりますよね。国内の選挙もそうですけど、キャンペーンやって、選挙して、勝ち抜いてね、当選しなきゃいけないっていう、とても大変な外交の仕事なんですけどね。これもただ国内の選挙よりちょっとね、いろいろルールが違うんですよ。国内だとね、もう選挙法違反になるようなことをいっぱいやってます。裏でね、別に賄賂を渡すわけじゃないんですけど、経済協力してあげますとかね、お宅、こっちのね、日本は今度安全保障理事会の非常任理事国に立候補しますと。赤裸々なそんな賄賂は使いませんけども、投票してくれたら、なんか見返りをね、考えましょうとかね。よくやるんですよ、それは。外交の世界ってね。もうちょっと公正なことはね、クロスシーってよくやります。たくさん選挙がありますから、あるいはいろんな国際機関の事務局長とか大事なポストが空いたら、次はその国として候補者を立てて、選挙で争うんですよね。最も端的な例が国連事務総長を選出するための選挙とかね。で、そういう時に、もちろんものすごい選挙運動するんですよ。だけど、選挙運動する時の玉として、この候補者、あるいは候補国を支持してくれたら、そちらが当選したい別の選挙で、こっちはそちらを支持してあげますと。これすごい取引ですよね。国内でこんなことやったら多分法令違反になるんですけど、国際社会でやります。これはデリベートリンクの例ですね。I just talked about the deliberate links employed in cases of various international elections, okay? Making all sorts of deals, which would be sort of very shady in case of domestic society. And all of this, means there's a lot more multilateral diplomacy. なんとなくお分かりになりますよね。いろんなその問題が増えてきてて、いろんなリンクもやる。そういう時に、二国間だけの外交は大事ですけどね、引き続き。だけど、多国間でやる外交は増えてますね。で、重要度も増してきてると僕は思ってます。このポンチエは、それぞれの色が、それぞれの国の代表団だと思ってるから、なんかある国際機関の中で会議やってて、それぞれの国のね、あるいは国のグループだと思ってもいいですけどね、地域的なグループとかありますから、でも何を言いたいかっていうと、その構図がね、非常に複雑になってくるんですよ。なぜかというと、多国間の外交ではね、いろんな議題が上がってきます。一つの国際機関で1日2日会議やってても、一つの問題だけ
で過ごすわけじゃないですね。いろんな議題が上がってる。で、議題によって敵味方が変わるんですよね。敵味方が。So there are many, many issues to be dealt with, even in just one day's deliberations or conference in one international organization. There are many items on the agenda. And depending on the agenda item, you have to think of all sorts of complicated, gives and takes and, interests ingrained in each issue, so that your the configuration of of interested parties changes all the time. Because, for example, for one agenda item, for one issue, country A has to play together with country B, standing on the same side of an issue. But then the moment the agenda switches to the next item, country A may have to may come into conflict with country B, having different interests, and so has to work with country C or D instead. So it becomes very complicated because there are many issues, and the interests of states can be, very, very variable. And all this makes for runaway complexity. That's my expression. とても複雑性がなんていうかとんでもなく複雑になってきてます。具体例を挙げますとね、specific example is the reform of the UN Security Council. I just wanted to think for a moment about this issue. 下南さん、ちょっとお尋ねしたいんですけど、国連安保理改革の話って聞いたことあります？聞いたことないかな。簡単に説明するとね、国連の安全保障理事会って15カ国からなってて、そのうちの5カ国は常任理事国ですよね。ね、アメリカ、ロシア、フランス、イギリス、中国です。それ以外の10カ国っていうのは非常任なんですよ。それで2年ごとに交代しなきゃいけないんですね。それで、だから毎回すごい選挙になるんですよ。熾烈な争いになります。地域ごとに分かれてて、地域ごとの配分とかあるんですけどね、どっちにしてもすごい競争になるんですよ。それで、常任理事国じゃない国はね、その70何年も前に出来上がったこのシステム、5カ国は常任で、その他は毎回選挙を荒らさなきゃ。これ不公平ですよね、本質的に。単に不公平なだけじゃなくて、時代が変わってきてるから、そろそろ常任理事国をもうちょっとね、他の国も入れさせろということは随分昔から言ってるんです。で、この新たに常任理事国になりたいって言ってる国、どこだと思います？篠宮さん。例えばです。例えば。So I'm asking Ms. Minami-san, which country do you think is, working to become a new permanent member of the the Security Council? 杉岡さん、わかります？誰でもいいですよ。ここかなって、誰も思いつきもしない？日本じゃないですか。そう。はい、ありがとう。日本です。それでね、その他にもいくつかあるんですよ。もう自分とこの国はね、もう戦後70年経ってもっと前より強くなったから、もう自分は常任理事国になるべきだと言っていろいろ運動している国が日本の他にね、想像つくと思いますけど、ドイツとインドとブラジルなんです。ね、わかるでしょ？その4つの国、とてもね、戦後直後よりは今大事になりましたよね。いろんな意味で。だから、この4カ国、so the four countries, Japan, Germany, India, and Brazil, are working together to gain a seat as a permanent member of the Security Council. And they call themselves the group of four, the G4, okay? And this is a long-standing issue. I think it's almost 20, 30 years since it started, and we're nowhere close to seeing a final outcome. で、皆さんにちょっと考えてほしいのはね、
まあ、日本が常任理事国になることについてもちろんたくさんの国が支持してくれてます。でもまだ反対している国もあるんですよ。それで、まあ、想像つくように、まあ、P5 の中ではアメリカとイギリスとフランスは強く支持してくれてます。で、ロシアは、まあ、従来どっちでもなかったんですけどね、まあ、今、まあ、多分反対でしょうね。日本はウクライナを強く支持してますから。で中国は昔から反対してます。で、そこまでは皆さん常識的にわかると思うんですよね。うん。だけどね、実は中国以上に反対している国、他にあるんですよ。どういう国だと思います？そこがこの話を持ち出している本当の理由なんですけどね。さっき言ったように、国際条理ではとにかくややこしいと、いろんな問題によって敵味方がコロッと変わるからね、すごく変わるんですよ。で、この安保理改革の、この G4 ですね、日本にとってはもちろんドイツ、インド、ブラジルはもう一番一緒に協力する仲間なんですけど、それからアメリカ、イギリス、フランスは強く支持はしてくれてます。だけど反対する国もある。で中国はまあ政治的な理由から反対ですけどね。そうじゃなくて、政治的には、それから普段の経済的にも、日本とものすごく大事な同盟、友好国なのにね、この問題に関すると日本に反対する国があるんですよ。それはどこかというと、まずは、そうですかな。So, Bruno, I'm asking, there are 4 countries, aspiring to become new permanent members of the Security Council. That's Japan, Germany, India, and Brazil. But there are countries who are against those 4 countries, or one of those countries becoming permanent. And guess which countries they are? Oh, So, I mean, the well-known example is China is against Japan becoming a permanent member. But that's for obvious reasons, because China and Japan are, we have politically, unstable relations. But there are other countries with which Japan has very friendly relationships, who are nonetheless against Japan becoming, or against Germany becoming a permanent member. And Bruno, guess what? That's your country, Italy. no, really? Yeah. And I didn't know there that. are other countries too, like Mexico and Canada even. We have very friendly relationships. And Canada doesn't want, well, I think there's, maybe for us, but you know why? Because countries like Canada, Mexico, and Italy, they are very important countries. They share all basic values with Japan, US, France, and in Germany as well. But when it comes to deciding on which country should become the new permanent member of the Security Council, that's altogether another story. You see? So you can guess why, because Spain is another country. Spain does not aspire to become a permanent member itself, but you can see Spain doesn't want other countries to become member. So this is real politics in the international scene. I mean, Mexico and Brazil both consider themselves to be the boss, the most important countries in Latin America. But the chances are very limited that both can become permanent members. So there's a inevitable rivalry between those two. So you see what I'm trying to get at. So depending on issues, it's a very complex picture. I'm going to skip through trade. You don't need to memorize this. There are many types of trade in goods, industrial, agricultural, trade in services, many types of trade and services, air and maritime transport, and even trade in services in the area of culture. All I'm trying to say here is that depending on all of these sub areas, again, the the conflict of interest is very different.
And you may think simply, in a nutshell, that Japan and the United States are almost always or usually on the same side of issues. Or when it comes to trade, we being two major economic powers, we can have many conflicts as well. But the real picture is not that simple. Yeah. And I won't go into specific details, but you can look for yourselves. For example, in trade and services, there's a big issue which relates to culture. And there's a very difficult conflict between the United States and France when it comes to culture. There's also conflict, even stronger tension between the United States and Canada when it comes to culture. Whereas those two countries are almost as allies in almost all economic and political terms. And so yet another example to show how complex the picture is. Okay, right. And I just wanted to remind you that because we won't focus specifically on the international economy in this term, I just wanted you to know that the international economy is not just about trade. There is investment and all the other related issues. Okay, I won't go into those details. Now, going back to basics, we often talk about what are the powers which are in play in an IR. 国際関係に働く力って何だろうってよく国際関係学者考えます。So because of the complexity and the many ways and means to conduct diplomacy, you often have to think of what power counts in what sort of situation, and what are the powers which count or which work in international relations. And there's a general categorization of separating powers into hard power and soft power. And hard power to soft power. 言葉聞いたことあると思いますけどね。Hard power in this categorization can be subdivided into military power and economic power. まあ、軍事力と経済力って分かりますよね。直感的に。その両方を合わせてハードパワーって定義する人がいます。僕もその定義に従ってます。でそうしたときに、どういう意味合いかっていうと、実際なものにちゃんと軍事とかね、武力とか経済、資金力とかに裏付けられた、目に見える力ですよ。そういうのをハードパワーと考えてください。それに対してそうじゃないパワーもあるんですよね。ソフトパワー、非常に簡単に目に見えない力。なんでしょうかね。そんな具体的に目に見えるもの、その武力とかお金とかに裏付けられてない。ね、武力持ってなくても、お金さえ持ってなくても、それでも発揮できる力って一体何だろうと。で、これね、ソフトパワー、まとめてソフトパワーって言ってて、いろんな人がいろんなことを言います。ね、多分皆さんわかんない。今井先生の講義取ってる人ソフトパワーって出てくるんじゃないかな。いろんな定義があってね、簡単じゃないんですけど、例えばコミュニケーション力とかね、語学力とかね、外交の文脈で考えてください。情報収集力とかね、それから集まった情報をもとにどうやって判断するかとかね、判断力、分析力ね、考える力ですね。それからもっと大事なのは、そういう実際に交渉相手と、あるいは外交を行うときに大事な、その相手のやっぱり、相手の人の信頼を得る能力ね。どんなに軍事力持ってて、どんなに経済力持っててもね、プーチンみたいな人、今誰ももう信頼しませんよね。ねえ、人の信頼を得るって、これ、つまるところ外交は人間関係って、あんなこと言う人多いですけど、やっぱりそこにはね、ソフトパワー、単に軍事力、経済力で測れないものがやっぱりものすごくあるんですよね。それはもう絶対的に、嘘ばっかりついてるような人は外交官になりません。正直じゃなきゃダメですよ。ね。信頼関係築くってことどれだけ大事か。リシュルがもう16世紀に早くもそれをちゃんと理解してたわけですけどね。でいろんな意味のソフトパワーがあります。それで、何を
まあ、これ、まあ、ちょっと学問的なことですけど、このソフトパワーという概念、昔からあるんです。違う言い方でいろんな人が言ってました。で、一つの形態、まあ、皆さん覚えておいてもらってもいいかもしれない。パブリックディプロマシーって言葉があります。So, public diplomacy is one type of diplomacy which relies on soft power, writ large. It doesn't depend on military power, no economic power, but it depends on, sort of the power to spread the message, you see, or to persuade, or to, simply make other people or people in the other countries wish what you want them to wish, if you like. And that's in a nutshell public diplomacy. It's very important. And in public diplomacy, you do not deal with the foreign government. You deal with the people themselves in the other countries. And right now, I wanted you to just show you this gentleman, Joseph Nye, is a very well-known international relations scholar. He was professor at JFK School at Harvard for a long time. And he is, among other things, known for the person who more or less established the concept of soft power. Although other scholars have more or less dealt with the same concept, but he was the person who more or less made this a household word. Many people have heard the word soft power, and he was the person who more or less was responsible for that. And he developed his theory into proposing another new concept of smart power, which is simply combining hard power with soft power. And actually in real life, hard power or soft power rarely works all on its own. You have to deploy both and combine them in smart ways, if you want. 何か具体例思いつきますか? I want you all to think about specific examples of smart power, which means combining smartly hard power with soft power. 何だと思います?例えばね。ちょっと考えてみてください。OK。まあ、単純にはね、まあ、一番あれかな、今ウクライナで起きていることを見たら分かると思いますけどね、ウクライナの紛争って単純に武力闘争じゃないですよね。単純にどっちの戦車がどれだけあって F16 が何台あってのそんなことだけで論じたって全然一面的ですよね。それからまあ経済の絡みもそれは非常に大事な一面ですけど、まあ、それだけで論じるわけにもいきませんよね。だから非常に全体違う。それって何が際立ってますかね、皆さん。ソフトパワー的なことが僕は実はウクライナの戦争がものすごく働いている。何だと思います?誰か、まあ、そうでちょっと時間ないんでね、言っちゃうと、僕はやっぱりゼレンスキーのね、発信力ですね。で、もちろんプーチンという人は、まあ、ロシアの中は別としてね、もう世界的にほぼ全然大義のない侵略戦争をやってる、見られちゃってますよね。でそれはそうじゃないんだっていう説得できてませんよね、全然。国内はもう抑え込んでるけど。誰もロシア以外ではプーチンが今正義のために戦ってるのは誰も思ってません。逆にゼレンスキーはもう本当に正義のために本当に自分の国独立を保つために一生懸命頑張ってるっていう、もう実際にどうかっていうのはまだ別ですよ。だけどみんながそう思ってますよね。そう思ってない人います?それはね、ソフトパワーなんですよ。ゼレンスキーっていう人はものすごい発信力ですね、あれ。僕はウクライナ戦争っていうのはハードパワーよりもソフトパワーが大きく働いている戦争だと思ってます。いろんな意味のね。例えばです。だから、他にもいろんな例があります。で、さっき、なんとなくね、僕の話聞いてると、外交そのものっていうのは、まあ、もちろん、そのバックアップで軍事力とか経済力があることが、圧倒的に大事ではあるんですけど、同時に、外交ってやっぱり外交官いろんな場面で相手の国と交渉して話をして人間関係築いて、それってとてもソフトパワーが大事だっていう印象を持ったと思いますけどね。
だけど、もちろんハードパワーの国力何にも伴ってなくて、ただ口先だけ上手い人がやったって、これ逆にダメですね。だからいろんなケースあります。はい。で、以上でね、あと時間なくなってきたんで、来週、何をやっていただくか、次ですね。これやっていただきます。外交専門家発表会。And Jocelyn Bruno, and I'm sorry didn't have time to put this in English, but I hope you can, with the help of your friends, maybe you can see what this is about. So we're looking at asking you to do a seminar next week. Each of you will become an expert in diplomacy, and I want you to form teams on one team on each of 5 subjects. First one is the war in Ukraine. Second one is all the tension and conflict between the United States and China. And that can be subdivided roughly into security and political dimensions and the economic dimension. Third one is the problem of North Korea, and there are several sides to this. Fourth one is the Palestine issue. This is a long-standing conflict, as you know, between Palestine and Israel. The other Arab countries also come into play. And the last one is the terrible, terrible situation in Myanmar. Used to be Burma. And there are several sides to this as well. Okay. You may recall several years back, and it's still continuing, the refugee problem of the Rohingya 難民問題がずっと続いてますけどね。より最近の問題、あれ2年前からかな。要するに今のミャンマーの軍事政権が選挙を一方的に無効にしてクーデターを起こしてという問題、そこから以降、ひどい状況になってますけど、この問題ですね。Okay, and the columns each stand for the overview of that issue, the bilateral diplomacy aspect of that issue, and the multilateral diplomacy aspect of that issue. And I want you all to come into either one of these slots. There are 16 in all. Okay. So we do the usual thing. I want you to put your names into which slot you want to be in. いいですか？早物書きで名前を書いてください。先生、はい。質問。5番ってミャンマーですか？そうです。はい。ミャンマーの概略のところ、自分の名前書いてもらっていいですか？北村ゆきって。Okay. 書けないんで、スペース的に書けないんで書いてもらってもいいですか？ですよ。スペース的に書けないの？やり方知ってますか？なんか、なんだろう、みんなの顔が下にボーってあって、それでちょっと書け出して、なんか、私も一緒です、先生。ちょっと待って、ミャンマーの2国。今、野口さん？はい、野口です。野口はミャンマーの2国。あの人どんどんやってください。ちょっとね。あ、すいません。石丸ですけど、僕も書けないんで。ちょっと順番。はい。まず、はい。北村さん。はい。野口さんが、ミャンマーの国間。はい。はい。石丸くんはどこがいいですか？北朝鮮の2国間でお願いします。石丸くん。はい。何か助けてほしい人いますか？はい。助けてほしいです。片岡さん？はい。どこ？ウクライナの2国間がいいです。片岡さん。ちょっと待って。下南も助けてほしいんですけど、はい、北朝鮮の多国間でお願いします。他に誰か？中西もいいですか？はい。はい。誰？米中対立の2国間で中西でお願いします。はい。ありがとうございます。あと多国間少ないですね、希望者。一番面白いのは多国間ですよ。はい、それぞれ。残った人どうぞ記入してください。
Bruno and Jocelyn, did you understand what you asked? And to be honest, not really. Like, Okay, well, we only have slots left for the multilateral aspects of one of these issues. So you can choose from Ukraine, Palestine, or Myanmar. but multilateral means that like the point of view of the other nations. Well, you just look into that issue. You do research, and for all of these issues, there are countries deal it through bilateral diplomacy as well as multilateral diplomacy. So the third person in each team is supposed to report on the multilateral side. And there are many in any case. And about the second point, like from the two nations, I guess. Like, start yeah. with the bilateral. For example, which two countries are discussing what in terms of that issue? Okay, just between those two. That's the bilateral side. Whereas multilateral is more than three or four countries getting together to deal with the issue. I understand. So maybe I will go with the Ukraine. Ukraine? Yeah, multilateral. Yeah. Okay, so you made a good choice. Jocelyn, are you comfortable with what you're supposed to do? Yes, I think that I understand. I'm supposed to research multilateral view on the Myanmar situation. Myanmar. Okay, that's a good choice. Right. あ、先生。はい。大島です。大島さん残ったの、はい。なの2個。ここで大丈夫です。はい。OK、決まりましたね。So that's it. Thank you very much. You can take your screenshots if you want. So I want all the teams to discuss it amongst themselves. I'll make breakout rooms, 5 breakout rooms. Just give me a few seconds. Where's the breakout? 共有停止しますね。いいですか? Okay. So I'll stop the screen share. So I'm going to make 5 breakout rooms. Right. Okay, so I just made 5 breakout rooms. They're just numbered 1 to 5, and you just pick your team and enter into, and just discuss, at least discuss when and where to meet to do your coordination, right? So it's already open, so please pick your room. And you can leave the class after you finished your discussion.もう南さんどこでしたっけね。ちょっと待ってください。3番ですよね。北朝鮮。はい。
はい、お疲れさん。お疲れ様です。